Kiri. Kari mugeni kiri. Hoy. Bantu udumi umugeni. Hema. Ukupina ule. Hema. Kima lombe zala melo tarira ari imbere hari umwanya murakoze cyane reka mbasabe tugihagaze sabe ababyeyi tugiye hejuru tubanze
abapasiteri bari gukurikira inshingano ababyeyi duhaguruke tubanze dusenga imana mu kabyaramo turaza gusaba pasiteri atanga gusengera imana kugira ngo dutangire igitaramo cyacu bakire cyane
Karibu mgeni kiriki. Watu hudumie mgeni. Pima. Pima ule. Pima, pima. Ari imbere hariho umwanya. Kigali atahuko ngajira yote. Ke biblia chukani. Sababu mbaka shisi ya kabisha. Ariko nagize ushabuko mbona aramba na turachana yeza onga. No wakarusho ashatse ni wacu kubasenzi. Akukwisa. Nguna hesabu. None mama usumukunga so dushwanga umubuku. Imitonge kuzamure neza ikubuga abavuga bavuga nanone twazi. Ariko ubwira umukobwa usa neza kuko ikintu umwanya ntaza kigira isoni ifite icyenda zinakumva merewe neza kumva ngo wewe kandi ushaka umugati wica twawutanga hagati mu dufite ubwo Yesu yatwaye sosite ukitaka neno tunapeana
Ukitaka maombezi tunapeana. Ukitaka kuhubiri tunahubiri. Yesu yaduhaye Yesu. No, nameza turata. Kwizera n'umugenzi wacu. Zamuka papa. Sigaye tuzamuke. Turate. Wamuzamuka.